Loli funga limu fua ua umalale o ta fai sua. Alili ali au alu alu kui kui a wako ina sapa sui. O nai kumange o kunga o male whaku sea o le sae na whai ngā mea. Ave fanga nei tau mai le sunga ya Willie Tavi Town to Antilla fa fanga ia pesa seka viving ole tua ile tu le ale tu e pe le siu fonga Samoa ia o tau folofa Talofa tu nei tau fo nei tau real town toa ole aso tofi le nei utatu le ole aso na ivo le masina ho ki topa le tu sanga lua afe lua se fulum le lima ai olna ua mautua tu so to fa manga fale nganga ya le upuna la waina la faina ruenga mo le to fol 50 tele i le tatu fa lo te ritaya il mala vanga pa ia le ua faima upu to mua ai ya le tatu fo longa mata o le fo ya sola tu ya le fo o tatu ya il fa te fitu le va ya so fa ti fo mo le i ngā luenga o whiwa ma ngā luenga a mtute ma sani le tātou tino. A lau tōna leo fuatia le fo wa se mai tātou fo fasa lau. Awa foile to wino tātou fasa lau na rita au. Ia e wha Talofa le tātou Talofa Samoa tātou kalama na le ua whape lau ni le rita au na lang sua ale kamadia le mau e nā sa le uwhi mai seo le lātou pulenga. Pa Talofa a whai na ua whato a malei fua mai ia whato a mai fo i nai wha malo stino ma sani le tai au. Ia malo le se fua bruia malo fo i le langi e mama. Ia wha Talofa leo tātou to le wali ngalengi Talofa. Ele fa kia le ka pakai ka ko ka pausi le lam. Pakai foi. Au nga ko le kua wa ko le upu ko mo ka ngai lo ka ko. Ola mo so ko so kua. Ia vi ele ali. Pakaro ka ku. Le o pion o tong ka la yo mo ko ni ka ya. Ala fa mai ko le ang le yo le kua. Ia. Pakaro pa. So se au ngala ma le ali. Kalau fafar kuliah, mafafar lemat, ya wase mangui Samoa, ngai mo akaya ma to uma. Pakalo fa ko kupu mai o soka ko wakmu. Lea ol malo, parmia marka pemet. A mesel fam tingsit, office of fam timong. Pakalo fa ko boy. Sos makangal wen alawal, soka ko malo, office leo, office of farma, office of kingemu. Ia ele nga ka ko ile o si o ngupele si o ngu e sili o nga pai ngo fie le loko male nga nga fale asi ya al pai ala vale wa ai o sa kwala la nga kaulang yo la nga palang nang kamale i kumbo nga ya ai pola pui pui ele ngo al fal kolu mo ko fale akalo pa ku kamam kinga ma ku so ma ko ngu ai nga ka ko ile wa lo mafanga Pakalo fa po il ka ko pa ang masang mo kui ulong ya ele nga ka ko ile o kumongi ole ma u al kele o bisi suwa po si ka ko pa ang masang
whakalofa puro ngai kamai ko inga. Kai au kou le alofa ma le amalei o le eri. Whakalofa pufo i alo mawhanga o sua i aku ia o mga luem. Ia ua se mangu i o ngu ma inga mai kālesia. Ia, le ako se kai o le awhapea o ngā. Au whanga poko le awa a sio kako wala leo. Anga le lei le pua mo so ko ngalo mo so ko fa. Ia ua paso ai ngor pule. Me o kupu ma me le kupu ma me o kau kupu ma me o umanga kupu. Ma me o fori mai fo e kupu. Ia. O pakalo panga ni kai au. Wange. Na mo fio ngot fong kala yon mo. Aftai. After tele lau fionga mo malo mo fa Talofa matu fil rita au i na tu fo na la se fo yo wai tu la masani o tato o tiute mangalo nga yang lile tu ai o faiva lau fionga ia il sui malu o me sili fa kai o le ma wa o nga ko fa o ki mo i fo mu ole de la ko e ma le la ko kai wa ko fa nga malang fa tai ngol mala ma ki ya wa fo wa ke ngai mangalueng singa ia fa te nga nga sao mau di fa mo wala wi ngai la sunga le aftai ka ku ke ma ku ka pe e wa le ko pe ko ki ka ngu wa ku ya ka po wol mo ya wa ko mi mo ku nga aso le fa pe nga nga ka ku e mo ka ku ka so ya ol ka ko mo ko ma sangi la wa la fo ya ka la ma le la fo fi e mo wa le fi le mu vale ahora ka nei so ma ko tipo ya ole la vai ma ulu ma kimu ya ko nga kimu la vai e fa su ele la ele moni fa su ai ele fa ngo fe au la ko ya o fa kalo fa ku nga ni ka au chi ni ko ma ko inga ma nge no fio ngal mo aftai tele mo malo mo ria la vanga alwe ngam fai vol le ya so ta tu to fai lai ya se voa le sunga mo malo mai nai le havio anga o fala siu o stasio panga masani le tatu le jo le tu pe on ile na fa Talofa moli mai retail va talva tu mo tele sala vai ile mbalo mo pe la sila so le tatu tino va so le panga masani lo pelano ma futu mai le jo le tu pe le siu fo Samoa ave na ni tu mo ya mai le so al timo wa tilo to suli minu tilo to ta leo li tula fitu na tola tatu santo tatu talo tau per masirai tabele na foi vai ngalo official vai tau ya ile penisola e mno fa malo atu fa talvantu o na wa e fo mai lo sa wa foi nga luenga le tau me se foi o na o levo ngai foi nga luenga ya vai si kofe ya tau le foi mal timi ya mal tai nga luenga lan tau ya just for little bit of the leo le to live into smell of phone down to tell the town tabelina official vai town to silver no il afoli to la limit town ole tal real solo naiva ole masino topolo di sanga lua felus from limit stofi ole tal tambo va ngola tunu fo tuanga mo tibu ma follow fa mal si pemo lau fanu uma Samoa o fautuanga mo tibu mafalo fa mal se pemo lo funu umo Samoa o se vai go fti go se vile btimunga o lo to ma tu Samoa mai timu fa pene Willem fa tele a fia inisi o temi pitai o au se vile fe lo le malosio le tua o lo ofiti ai le atino a ni so vai nga pe na ma tu sif fa pi mrono ya tu sa so tu sa ya le patsal fatasi umulfanga wa to ulubava so timu la wuli ma fa inisho vaenga fa bena Willem fa tile ono iai ala mengelo terbla so talas for la to ulubava so le timu o le tao ai ono felolo ma fa inisi o timi
tau mo la motele sa la vai sa ma tu sa e sa longa sa la ola ma tu sifo a va a sa wa ya tu fa la lupo sau te palo la ta ngai na yafu e te ulu va solo ai timu la woli ma fa di si o teimi a polisi va nga a pela wina fa tili ono yai a os va nga bola as frela la so ta aula te ulu va solo ai timu ele tai ma o lo o feo lolo ma e feo e ono feo lolo le mafa. The morning district forecast issued by the Samoa Meteorology Divisions at 5:30 a.m. this morning. Heavy rain advisory remains in force for all land areas of Samoa situation. A convergence zone now lies to the north of Samoa with associated showers and a few thunderstorms at times. Meanwhile, more than southeasterly winds flow prevails over the group. For north to northwest, Falfapia to Mononos, east southwest, Alepatas, Fatasi, Umbuelefanga. Today, some isolated afternoon showers with brief heavy falls in some areas and a few thunderstorms possible. And for tomorrow, Friday, some isolated morning showers with possible moderate force. East to northeast, Salalonga to Saleaula, northwest, Vao, south to Falealupo, south below the latter to Nayafu. For today, some isolated afternoon showers with brief heavy falls in some areas and few thunderstorms possible. And for Friday, some isolated morning showers and with possible moderate falls. Vai ngalo tele bole tatu ngate falo Samoa mo le so ala savili mutangi ai ni tua loa po savili ya mai sai o le ngate fale mo ngasa mi sote ma lo savili lua sfulima de tolu sfulima kilomita le tula ngalo mauma e lua tesi le 5 mita lo mau lunga o le nga mo le aso freile o le angi le mata po savili mai sai lua sfulima tolu sfulima kilomita le tula ngalo lua tesi le 5 mita lo mau lunga. O ngati fale bonga sami mātou whepala official vai tau mo le so e angi toa loa sa wile bai saute sae al malosi sa wile lua sfulima le tolu sfulima kilomita i le i tū la mangalo mauma ngalo e tasi le lua mita le maulunga e puo ma whātou tau sa wile nisi o teimi al venga lau tele mo la sfreilo le angi le matau polu sa wile mai sae lua sfulima le tolu sfulima kilomita le i tū la ngalo e tasi i le lua mita lona maulunga. The morning marine forecast for Samoa, northern marine and coastal waters for today. Southeasterly winds to wind strength 25 to 35 kilometers per hour. Waves and swells of 1 to 2 meters. For tomorrow, Friday, easterly winds 25 to 35 kilometers per hour. Waves of 1 to 2 meters high. And for southern marine and coastal waters, the wind direction, southeasterly winds. Wind strength 25 to 35 kilometers per hour. Waves and swells of 2 to 2.5 meters. Poor visibility and gusty winds at times. And tomorrow, Friday, easterly winds 25 to 35 kilometers per hour. Waves of 2 to 2.5 meters. Talofa. This is your weather forecast issued by the Samoa Meteorological Division at 6 a.m. today, Thursday, the 9th of October 2025. Situation. A trough of low pressure continues to affect Tokelau. Meanwhile, in east to southwest, southeast wind flow prevails over the group. Forecast of midnight tonight for Tokelau, some showers and isolated thunderstorms. Moderate to fresh east to southeasterly winds. Moderate to rough seas. Further outlook, cloudy periods with some showers. Next update will be issued at 3:40 p.m. today, Thursday. Yeah, talo tau muna te tō lau sau nia ma taparina le fisa le vai tau le ono le tau nei, se tofi iwo topa. O wengo le tau se vai ngo pēu ma mao le ea o wha o pēa o na a fia i la te tō lau, tai. O au se vili mai sae a ngai sau te sae o lo ufiti a i la te no. O wenga i le tau mongo te lau se i au lia le vai luango le po an tai au, i aina i timu wha pena wina ma whae tili, feo lolo wha solo ma lo se vili mai sae sau te sae. O le sae misi i wha solo ina so. O ainga i ona tuantu, o le au ni so teimi manai timu o le ai. Leisi tau le tau mo le taparina le fisa le vai tau mo te klau o le awha o le tolu fase fulu pa tolu sfulu minute i le itu lai fa i le afi nei.
Ya, tana na tau fa penal fa fo mai tantu tudo rita mai lo official vai tau. Wa lo tau silfia, o me foi winga fo le tau la il riaso ta pena e fu fuanga. Ya mai so fu fuanga masani la tau i ta pena ia i fia mga luen o lo ofenga ia i mo le tatu wa tudo. Abi vea tu le fo le Yendo Sister, Strangers on the Shore. 8 minutes away from the top of the hour. Here I stand, watching the tide go out, so all alone and blue, just dreaming dreams of you. I watched your ship as it sailed out to sea, taking all my dreams and taking all of me. The sighing of the waves, the wailing of the wind, the tears in my eyes burn, pleading my love return. Why, oh why must I go on like this? Shall I be just a lonely stranger on the shore? Tu m'avais face esse a tu letai, vanoa noa ngā totasi, moi miti a oe lauani, for lau loa fatua ngā i moana. O au manai au miti, ni mo atu pe ole sabili. The sighing of the waves, the wailing of the wind, the tears in my eyes burn, pleading my love return. Why, oh why must I go on like this? Shall I be just a lonely stranger on the Ole fa vengana mai le vesela Yendo Sister se le rita ao ya pe on tau fang lo ga te besel na fema yo stanga ta se ho ile le pinga mawa kulunga shore yo po lunga le matafanga tele no ile le mo le matafanga no winga pistanga tena mawantu la ta palolo Talofa. Good morning my lo lava se fo bru rita ao mai yo ai fa pe fe mai lo wa inga e manato ya o lo fa pe na lava tanto ia tau sia foi ia o lo mdui o lo mdui lo wainga o lo mdui lo tama o lo mdui lo tina o lo mdui lo tolua o lo mdui al fanau ia ile lo fa malenga le tua ile dai foi ia stofi na to tatu ia ia o tatu ta pena ai ile nei vai su pisi lo pisi na mantal nei vai ia so il pisi na matua ese fainga ta la ngol vale lo fa matua ta pelanga tulanga fo io fa naula toia e pe na masani ai le toe na mla ina le tulanga i tape na masani ya wa fo ia alum fa naula tantu tulu la tu was fa bitoa ya le lo monei ile basina a ile sa ya o lo monei ai fa malo atu fa talfantu ia alum fa naula tantu tulu tape fo ya wa fo i tulanga masani o onga ya malo ale on sa ia tu tol fa nau ai ole fa manatu la tu ia langa ole sofo le ia ile aso fa manatu
o le whataua lea o le tūlanga o le lo mawhawhau. A tele le mautonu, tele me o lo ilo mawhawhau, tele le pressure, tele le stress, ea ma le tele o mawhawhitau li o tōtu ngāra se whanga mle o langa o na ono whawhia i leo le mawhawhau. Alo ila le tūlanga nā lo whamanatu le vai aso le mental health. Po le soifua malolo ino lo mawhawhau. Le alae, mai fo ila le afo ia le fautuanga le pisasi po o le komisi po le tanga te whainga aluenga le malo. Ina ia la eile no me matam tanga aluenga le malo. O josi sila baila ilo ofu le ofu. Ia ilo ofu le tutonu. Ia e while lanu me mata. Ia o le lanu viole, o le lanu moana, mo le lanu liuli. Ia o le feifilo. Ia o lo o iai foi. Ia le kama i mea makaranga i mamoli mai iai le whatau ona na yaso. Malo sei, o le sei lanu piniki. Ona, o le foi tātou te iai le masina. O le masina piniki po le Pinktober. Ia o le masina e wha tino ai wha lau biloa. Ia i awala mwhai o le tautu i titia i la tau. Ia fia. A ole, wha lawi lo foi ma mana tuai i la tau. Ia wā a fia i le nei wha mai o ngaonga o le kanesa. Ia le ala pe o ne iai le nei wā yaso ma le foi ma sino ki topa. Ia pe o le wha manatu le na. Ia le olo iai ai tau la muai mta ngā luenga sesel malo. Ia manisi foi nei o nei o unanga masani ia tu mauti. Ia le wha moe maa wulunga. Ia tutu whantas. Ina ia maua Samoa sama le mu Samoa soifua malolo ina le toro biru tele toro tale o le tula fitu tale fitu tatu sia tatu telefon pe amaya ia se tatu fa fianga le o retail mai le o pese ia tin le vineula ia mai ile afio anga o pia ile tulanga.
Leilani, heavenly flower, nature fashioned roses kissed with dew, and then she placed them in a flower. It was the start of you, sweet Leilani, heavenly flower. I dreamed of paradise for two. You are my paradise completed. You are my dream come true. Leilani ea, la umana mea, o paradise o omo omo onga, o oi o lo utau nuunga, o umiti ua uma, sweet Leilani, heavenly flower. I dreamed of paradise for two. Talofa lava o talafou mai vai whanua. I talatumua, e se fulu mo le whātau sanga le matua le tamaititi e le ima maua atu le afia, i soli ngā tula whono tau whala au whaasaina, e peuna whailo e le afionga le komisina o leo leo whale pui pui ma leo le toe fuata ina, e iei le masalo, ua iei ma whanau i lalo ifo o le lava tu sanga, ua tangofia, ma whaatau wina le aisa ma le maui wana. O leo wa ama te rewa ia sonei le wha i te ale mtanga luenga o leo leo, e te te atuai i nei whenga ua ofi mai i le atunuu, ua whete e na iei matari tanunga wha a keresiano o lo wha avai aisa mua mai ana mua, o le polo keti e wha atinoina i tutonu o le se furu ma le lua masina, ma o le langalongo sua le atunuu, ua atangia i le amata mea o ta itai o le malo, ta itai o e ka le sia, ma ta ngaruenga ma wha ala potaputunga tu ma oti, le ana awai i le savali wha alo alo i luma mau tole malo. A tua ma le sauninga lotu i le mauta o le pule ngautenga te tawhawhau mai whafo e te tala i le pulo kalame. O fuala au whasaina, o le whawhita uli ino me la tasi o lo whengai ma le larolangi o na pōnei. A whai e saili se ami o le anga apito sili o na matautia, o lea e tusa ma le tala, ai se a wa le whamale peina o le society, o tangata soifua o le larolangi. Se isi lea,
o vaenga o lo lātou whai. Au whawhtai il tuspa ia ilo nā o mai. Whai lo mai ai tātou. Au supu mea ia o lea onga lea reli. Whai ai au tau mata ma wāwai atu ilunga. O le tiu te le malo o le puipuia lea o na tupulanga, mai ine ia mionga le taupulea. Sa o iai se whaatasinga i sa vai. Sa tu whaatasi le mtanga ringa tinam ta mai ta. Na tu la ile isi ali i tala vau ma whaapea lantala. Mātou te leo le loloa. Ai wa mātou mana o mia lava se isi, e tali tonu ia te i mātou. O le aso lava lea, na o wa aia aisi tu langa, mata ina i tupulanga talavo. Ua le aise wha avai vai. Ai wa aia le loto mau ma le loto fina finau. Ua manino le au fala, ua lava tā pena o tātou tupulanga. E tūla i mai e whaatino le tātou matawhai o i tausi, pe a tātou ngā lulu e whaatasi. O tausanga watua nai, sa na o le tupa o li e ma tele ina tango fia whala au nei le tadia ina i Samoa, ai wasau noa au apa au longo i tino Filipo, ua le whailunga ina sitasi a fia. Ia le ua mai ka winga ke mingi, ua makanga ke le wha, po ia le kupa leo ka mai ka. La ko ke whaonga inga, whala au whasa inga yo reisa. Wa ye ia ki ngā ua a fia i sa wanga i kongo a inga, au le mea ukura i mai. Ua whewhewe li poki mai mka upu ia mka ngalunga. I le a fianga o lako kai ko lua. Ma le a fianga o lako a inga, ua whewhewe la, o ngā i whao lima i lako kai ko lua. O le isi ngā luenga o le o mako ngā lue whakase ngai ma le vaenga le victim support. Inga ia ka mo fai foi le fai loa mai. O lo fa atu peine le malo au sitalia le polo kalame, ua ilonga I lava le vavala lata o le whainga pa anga malo e lua, lea wasilia ma le sefuru ma le 5 tausanga. I'm told there's a well-known Samoan proverb, a malu I ainga e malu foi fafo. Protection within your home is protection for all. And it reminds us that the fight against drugs starts at home, with strong families and with supportive communities. When our homes are safe, our villages and our nations are safe as well. Illegal drugs threaten the collective well-being of the Pacific's people and culture and future. And by standing together, we send a clear message that there is no place for illicit drugs in our communities. O le a whaataranoa ina sui o a whio anga te itasi, o sui mai matanga wenga, o whanau talavau ma whanau wa onga, mai tu dino ese le malo I lungo televise, e whaapisa-pisa mo se fofo o le whaafitauli. Ua tau no manuia mai I whanua le ngā luenga mo le tau ina po le whaalataia sa whaatina ina, e le vaenga o whainga whaiva I lalo le mtanga luenga o whaatoanga ma whainga whaiva, sa te tau ina I po le whaalataia e fitu I asu e lua, le asu whareile ma le asu tuunai, le asu tōruanga I le asu wha o ki toparua whilo 5, ono whaanga na whiriwhilia mo le tau ina I o po le whaalataia I le asu whareile, e au whiai le a whio anga vailele, whangaloa, sa le apanga, ai o le asu tuunai whale a siu, whale olo, sa matau ma sa napu, o nei ngai o inga e mautino ai o lo maua pēa e tautai, ma tangata whaiwhaiva le tātou atunuu, I amawhingota mō tau mawha, ai mei se o le sa I leo se leni, ua mamoli le whaafetai am tanga luenga, I e na langalonga atu I le anga luenga, ai siri ai o le toe whautua ino tangata tautai, ma le au whaiwhaiva ia whio angata itasi, ina ia tautua nā le amana ia o le whangotaina na oia ua tala whiangai o na whaonga ina, ai ia whaasau ina pēa whingo tolanga tai whale, lea etua iai le loa loa o lea tino u. O le tele mata upu tausa wanga e lipoti atu I le taumanga mo e poponga tia, e lipoti atu e sui o a whio anga o lo ngā lulue whaapa anga ma le whaala potaputonga. Ua ta ue le pepo whaamtalanga, o le ta ua le nao le ngā luenga sui au wai a le taumanga, e whaima leo o a inga ai meise I e uo o iaisa wanga, pe a whai e tau mia langona o na o le whewhe. O le vai aso nei ua whai ai lea o a onga moa na sui au wai, e wha marasi ai I la tau ina ia maua le loto toa, e wha atara noa ma soa lau pule mata upu tau sawanga, la tau te mōli mawina, ina ia wha asau ina se soifua mai lea o ia I o le maliu. O lo ngā lue wha atasi le tō manga,
o ali mawhai pule, ma le matanga luenga o leo i le tūlanga. Talafona mole nei vai ngole aso manui telefo fuanga o whianga i male atinu u. Lawa whafonga le tātou te rui tātou te rafo me vai whanua pe on tāpenei na le vaenga te rafo whonga nā te sunga mtau i na tāko rītao i mefo lo tupu i Samoa me se fo i na riva ia sola tu ia o leo si te fo i tātou te nua na while na talalo ia i whamu mo fo i lea neva ia so le na tala i whamu mo fo i lea o le tali atu le i le tulanga fo i le leo o le lea i atu i meo fuala au whaasaina, meo wha biloa. Ia leala i il campaign na le nitala i na lewa i aso. Before you tau whaafonga mai ai, ia nei tai au i tātou te lafou, pe un tāpina ina whaatai atu ranga te lafou. Ai, o te wati ia le tue peaceful family te lau te fitu tarama tātou leina lua te sfalu o pe a whai. Ia nai fia mori mai sa whai talo for nei tai au. Ia i le alau soi fui mru swai i ngā ruenga mai sa tāpina ngā masani. Ia pe o nei ai le nei vai aso se vai aso pisi. So pisi lei fai tete la foi i fala velave ia polo kom fai la foi ke sola se mai ba fala velave on no tule mai ia mo no mai ba waile se fua me ola ia me se foi o no fai na i se fua i fala velave ia ai fa malo atu i la to foi no fa penao na fa funga ta po mai mo te malawa ia ina i tira na i te ma tua ia malo le se fua mo le langi ma malo foi il faiva ai va talo vatu tatu tu tolo me no talo fa talo fa malo se fo talo fa le tala tatu leina luti sfalu o na whamanatu a mawolo o vanua wha monitor ni lalo le tio ia o le tasina o tulanga e mafua i ona whaita pe le mwhai ona manino mai lau whaalonglongo po lau whaafonga ia i le whaitalo vatu tatu tuto Talo fa ia langi mamba ya se maua i sunga malo yo le grana que de savai yo paskai nei ya wala watu tato tu ipida la leo tu ipi yo pa longa kulava yo se fonga mata e mata o tia fo i tala po sa nei e o ka ke i fo i o langa ku pulanga wa le aisa male hoi malwana ma fua ngei mea uma. Le ma futa i ko kongo kwa le saa ma le luku la piana. Mali. Le upo le matua. Lua wale o i kwa le saa. Mali. Longo le upo wale atua e o lai. Ele o mea i en kako mai aso. Awa i kako e ka mama tina e a nga i le kwa le saa. A le o kula i mai ngei me o kukupu ngei vai kau. Wa maka kia e ka mama kua maski ma e leo ia langa pa ngau moni mali ai pa velave o le mokwai le usika i ma pa alongo i o ala le wa lai o ma pa bea ka maka tu pulanga la lo vaua e tiu fo ia fio anga wa ka kere ngo pa kasi maka ka uma ya wa ia le matua langa pa au me ka wa pai
A mai kau waku telefon le wa sa wala sunga. Ni vai o ko wa fia I matina. Sa o le. Ko pepe tina fa I loa ta marcha wanga I to manga. O nga o tune wa ai loa fa. Wa o nei o te fai o o fau tu o tongo to manga to tedi. O te fai ala o nga le o tu la I mai masinonga. Ke tau fo pa sa uli lea. No a mata mai la unga runga lua pe ma se fulu. Te iau o mari teimi nei. Io, o wa loa tele. Ai o tamu fai o le a oai ma pa tonu. Ia ma pau tuari mele lei ai. A ta bravo I tati toi ma ai foi teimi ma masino. Toi tu vai foi. Ele runga ele a o ma. Ele a wasi pau tuanga e ave ai. E mana o a luna o langa e leanga. Ia o te whataro whātu lau sunga o whea ngā i e marikiute. Aftai. Ia i whamanuia le atua. Pa anga umarabu sa auni mai o lato viriati a te oi I la pokarame nei. Whamanuia le atua leita e au. Aftai tele. Taima kua manoa, ia manuia le aso. Ia aftai tele te mamari fol nei aso. Taina. E se fua. Wa uli fo I masi pau sami. Tama pai ele maua e se mai ufai ma vai suole au a whakasi. Le whatalo whana mai le jasa datu suun mo tele sa la whai pe on talano mai le sum tau pusa whapena on I telefon le tai au. A tala watu I lili a ia solofa, good morning, ma lole se fua. Ala galtana mulianga tele peni amina mulianga le pai, good morning, mulianga tolo whanga si matu tumamitua I le pai. Mulianga I nai loli I whapela I ngā toa lofa mo to umawhaatai mai New Zealand. O tala watu fo I lauso ia whamasanga Sam no meneta sapuanga ia mafuta maliri tau talafoso ma lo fo I lauso ia tau e ia nei tai au. Tala watu tatu to. Kalo pulanga lo yunga mai. Ma lo si fo la ma. Ia langi ma hui lo yunga ni kaya fu al fa mai pangu mali ya lo ko mali. Anga ni ka ku ka au lang ma wa wingi fa ponga ka ko go lo yunga ni fu ale. Ia o ngo wa ku ni pa ia e ma ko ngai lo fa ngai ko mu si ma ko ni ka ma fu Inga ma wa ma shonga ya panga o le fa penga malanga ko ia onga ba ka lo fa ku ka ko panga ma sang ko inga nga o ma no ia wo lua le ai wo wa lo ko inga el samio wa ya se yo las ya ma se o mai inga ko lo Ia mga kinga masang ia le kakopo kalama ia mesisko inga le wa umakungi wa le mawa le longswa kai po ia mo pokanga wa matko inga wangi no le wa la ufasai ia bukena no ngale asengu ule ia le va ba kai po ia la kainga tsua le leo ia mesel o sai po mo ye fa fica o wa le mai ya ka ku ka lo pe sai mo fia pa ka ku ma lu fa ka ya fa mo ye foi e como ka yo mo ka pa ka pe foi malanga ku wa yu ken bola mo fi ye foi o ko suma aftai ka ko po kalama ya mangu ya ya sumong fu nga ba ya fa aftai Mangwe poila nga luenga ni yas. After tele lo sunga no manu ia fo ia nga luenga ni yas tatu te fe loi bea. Ya. Kai mo la gonga. Ya after. Gatula fa Talofa mo sunga ya mission lonle mai se o le uso o le sunga ya uso ma futa ba le ta o Talofa tatu to. Malo Lau whakalenga, kōkia. Ea, malo se fua. Malo. Au whiunga mai, talinga mai. Malo malanga mangia. Hiruro ka kaungu mai. Ioe. Lewi ingai fo I le kua. Ia, ka karo pa ya ngongu ngangau ma. Karo pa ngongu.
ya karo ho I ya mo maro ya sunga ya pastai nga salava lopa lolo nga pule mo ya karo ho yo ka ko nga lue ngia ya oi nga so afu yo kwalangi fokia o le tau no mai le sa le tale nga maui oi na fionga fo munga oi ya alo famia de dia kau fanguange ya mori singa ngalo ngia so ko so un feeling I vai polo dio manga ya paolo markim oi pe au ki mungoria por polo oi ole melinga wa ungi ho ile e fa uli nei ta ya mo kwa ki munga ngi ele ko amai ya fa maru mai yo mako manga ya yo mako nge de ni pipa yo la vai cafe ya le woku komu ya kange vai ia kai de di dang fo ya mo so fingalu tai fa ya mo I pe anga yaku luasa ya lo fa ku kokia after tele mai ya manu fo nga lu ria so ka ko fi kau de nge sa vai fa de sera uma ai ga ko fi kau I pololo ai de wo uma fa de la uma fa so ya lo fa ku ya fa tai se voa ya Telega mai lo longa mai nai le afanga vai lo plauli tele sala fai au tolo mantelo sul fa minuto lo ta il fitu yo o sa yo le pololo le o tanto mon ma wina vai ele afo ele sala lava upu masani al tatu tunu ya misalava o le ma tu ma la fai tau lo o ve mai ala fo funga fa lupe la tone la usina la fai tau lo la ko ia fe kongo me e o ai le tau e mulia io na sau le lipote le va ai tau o le vonga si le fiel ko inga e me anga I mai ele savili ma le ala mtangi o le vo ngai lo ko inga le ko inga savili ko se sau le tala le tio mai le official vai tau fa un fermento ina ole ko malo si sau ko lo e lo le ia kama ia lo na va mo so le va ile alu le sau le sau ai ya fa Talofa tu ya tu to de ta Talofa tatu to alo la fa tu o ese Talofa lu o mai ole la fa mo ya o mai ya wa seki ya le wo fa tai le wo okay ki wo ngar kama ki le ya ole me pe ko isili ale ki nga kalinga kulo ole mo le viria kwa I mai ia kau foi ma ko a fionga le au fa sala lau sole ngai mi ori o ia I have kai le ko ka ko ngai ya so kai fo ko kari mo fo ngolo fa ngamalang ta tai le tu ya akarva ko ngong ngai pa ya e mas po ngamai ole ya roi mai fa ngokari oi ya e wori ni pa kau fa ola ngai pa kalva wa fa kai ngale Isalangal. Kai te va ir ko manga. Ko me ai na ave foi singa maka o po le nga. Sawa. Mala wa ka o vi nga ko manga o le ko. Kalo fa pai de uso. E ala nga fa kar ko punkau. Ya kalo va foi la e. Si so ngai. Para si. O malo. Yo. Ya, lo fa ku yai. A fu anga ne ya so ya. Pero me maria di soki. Ia. A fu ke le vidi me riseri ne wa ma ko fer kuris. Ia. Me ni kenge nga sa mai kenge. Life city ya. Wa so ka le wa ku ye. Ia ko. Ore kenge inkia. O jole. Sa ule lua fe lua kasi. Ale la ko sa la so le ala makamaki kele male maka ngofo mo pu elu ngale vai Boy wa kan fo malo lombi no mi kia fure ofu no le ke lo la le menga sa wa ele me se makala vo le fa te make fen Ia ole sa wa me makanga maki ola yo inki
mo lo ka penga mo me ole ma ke fai poi Oi. Ero okay. Kalo fai so. Pe e lo ala ya lu me la fa. Kalo fai. Fa ko fa ka si ka usanga. Fa ka si ka usanga. Fa ko ya la wale fa ko lua. Pero la le me mo fai. Ia. Wele ai me fole por feu. Okay, musu kele la makeo. E wa ma wa ku yo, fa le kongo ya mo feu. Mo feu. Ai vale kangira si si kinge ia so. Ya wala ngo ku ya o inga fonga le o nga fonga le la le Iyo. Ai ma fo lo so fu malo lo inga. Ma fo lo so fu malo lo inga. O ye o le ale o le le inga le sa u kele fia lo fa po la nga ke musu ke o wa ki mo por feu. Iya. A wala nga o le ai wale ko ngame fo ki ale u fo si fo la me feu ya ele me feu. Te wa ma ia o ma. So la wa kang ia si tinga nga fi Apela foi la cabo foi la inga nga vai ma ia ma kalong so so. Ke ya ko ni. Ya ai wala ya ma maole me inki. Ke lo penga e oye. Uzolenga lu o le inki ai me feu nga nga ma wa fa fi ka uli so le inki ko vidi mai lo ai e ke Samoa. Mala, Malo. Alo pa pe ma wi pe fo ala. Yo. So ai. Ala inga bola le uba. Ya ba ile pa kionga. Ya no va fo ya fi pepe, me so ya ba ai ma. Fo ngaluenga me so ko ma so. Tai. Ya angalile ko ngi ya su. Ya. Ola ka uanga ya foi kai. Wa au lu ka ko le ma e fa ngalunga lu la ka ko kai. Ba wo singa ia mo ka mai ki le sa. Sa ia me so se kope. Ia. Wa lua me alua kai o kope ma le ia. E mungi la. Ya lo va ko me si na mungi oe. Aftai. Ya mungi ar kiuke. Aftai tele lu mo ri fo i ngal wen riaso. Ya, je vois. Jabra wati le wa afali tu la fitu fatal fatu le sunga ya lalo manu ya le tai au to fa manu ya tu lo wa seifu manu ya le le tu lo wa seifu ya tu ni chastira lo seifu fo ilo maloshi wa le tau ina ya le tatu mtanga luenga ya le tu ono ni tu sanga stilo fo ya toe ya wala wala tu mtavela ile da tia le tutua ya sil film la fo ile tulang ile tutua ile fa fie ya happy birthday again la malo la vale on sa ya te oile ni ta ya ai mga ko kasika ko vala usi ko kom fa mai ko vala fa malu watu ya tatu vala ule ya on tatu share tu le tatu pes fulu ya on le tatu 2 AP stop 10 to be on ile ta ya Talofa to oe kau mau aku le leo o skinga musu mai kua ba la mo le makanga nga ka mangelo wa umanga sawa nga fi fa me ngara nga fa ba ba leo e bebela puro ale foi sa o que vai ela nga musu ela nga que o feu que ela nga me feu yo inkia ajua nga uma lang vala ula ajua la o feu que nge figele o feu que el pa cor de Lucia la no hermano lua ole oe ko inga aunque vaya okay o por mal mai inga nga inki e fai mai inga e ka o rolo mai e lo pa li unga nga ka don a fai aku fa mai ka ko kai ri ngo me fa kai fai mai
Ya. Malo lua. E o ka ko ia. Por ka ko e la mo ka ko fi ma mo ni venga mang te au. Ya. Pa kai ko mo lo fa nga ya ke reuso. Lo fo kele aku. Pa mangi ko ile aku ai. Ka ul manga ngi ya so mo fu fuanga. Ya ke ko inga markingama. Kamai. Ya alo fa aku ho i. Eu so fo ia mai kama o le wa mea mari. Ya. Malo la vale. Le sua malo ko le pasoa ka ko we vai vo pea ma fu ko ngole fanga so solo ia po kalameo o le ofisa ia o ko e karia ku nga o lunga la mo le fia ma pasoa e kai ko inga ia ma ngi ka ia e va tele lo fu mo malo mo ni cha o che fu te lo voglio le utile lu fu mo fitu mi te ta le valu ta si atu tanto proclame hol se fulu Pese bitu lunga le tui pili nei tau mai le tamatai a Luisa Tomalatai. Ala beso whae ngoi ina whae tau furu te ngata masiona ila.
Shalom, ai ua e musuya ita.
Sava
so far moe moe o lo ufatu a tape toto te tala lau fatu no fo oe ai o manua Oto ole la Wale o sole ma sina La upele ea Ua e sola ai tia I ita A whai waiai se tasi ua sili Sai sai tia ita I nei fili fili Te tala lo fatu No fo oe ai o palua No for all I owe Walua Moto ole la Wale oso le ma sina La upele ea Ua e sola ai tia I ita A whai waiai se tasi ua sili Sai sai tia ita I nei fili fili No tala lo fatu No fo oi ai o walua Te tala lo fatu No fo oi ai o walua Te tala lo fatu No fo oi ai o walua
le whawhiwhianga mai le tumatai o laumata me alofa. Mai sunga ia panga mali e opu whaivalu. E pe ono tau whaafonga mai ina rita au ni tātou whaasina launga le tue pi. Au tamana wati u tāna malu. Leo la tau whaafonga mai lu tātou tinu. I le tātou telefou. Pe ono tau whaafonga mai ai le tātou fitu. I le tai au nei. Talofa lava o talafou mai vai whanua. I talatomua, e se fuluma le whātau sanga le matua le tamaititi e le imamau atu le awhia, i sori ngā tula whono tau whala au whaasaina, e pe una whailo e le awhionga le komisina o leo leo whale pui pui ma leo le toi fuata ina, e iei le masalo, ua iei ma whanau i lalo ifa o le lava tau sanga, ua tangofia, ma whaatau wina le aisa ma le maui wana. O leo wa ama te rewa yasu nei le whaama i te alemtanga luenga o leo leo, e te te atuai i nei whainga ua ofi mai i le atunuu, ua whete ena i eima tari tununga wha kerisiano o lo wha avai ai sa mua mai ana mua, o le polo keti e wha atinoina i tutonu o le se furu ma le lua maasina, ma o le langalongo sua le atunuu, ua tangia i le amata meo ta itai o le malo, ta itai o e ka le sia, ma ta ngaruenga ma wha ala putuputunga tu ma oti, le ana awai i le savali wha alo alo i luma mau tole malo. A tua ma le sauninga alotu i le mauta o le pule ngautanga te tawhawhau mai whafo e te tala i le pulo kalame. O fuala au whasaina, o le whawhita uli inu me la tasi o lo whea ngai ma le lalulangi i o na pōnei. A whai e saili se ami o le anga apito sili o na matautia o lea e tusa ma le tala. Ai se a awa o le whaamale peina o le society o tangata soifua o le lalulangi. Se isi lea o vaenga o lo lātou whai. Au whaafitai il tuspa ia ilo nā o mai. Whai lo mai ai tātou. Au tupu mea ia o lea onga lea reli. Whai aia o tau mata ma vāvai atu ilunga. O le tiuta le malo o le puipuia lea o na tupulanga, mai ina ia mionga le tau pulea. Sa o iai se whaata singa i sa vai. Sa tu whaata se le mta ngā ringa tinam ta mai ta. Na tu la ile isi ali i tala vau ma whaapea lantala. Mātou te leo leilo loa. Ai wa mātou mana o mia lava se isi, e tali tonu ia te i mātou. O le aso lava lea, na o wa aia aise tu langa, mata ina i tupulanga talavo. Ua le ai se whaavai vai. Ai wa ba aia le loto mau ma le loto fina finau. Ua manino le au fala. Ua lava tā pena o tātou tupulanga. E tūla i mai e whaatino le tātou matawhai o i tausi. Pe a tātou ngā lulu e whaatasi. O tausanga wutua nai, sa na o le tupa o lii e maa tele ina tango fia whala au nei e le taria ina i Samoa, ai ua saunoa au apa au longo i tino Filipo, ua le whaelunga ina sitasi e a fia. Ia le ua mai ka winga ke mingi, ua makanga ke le wha, po i e le kupale o ka mai kai. La ko ke wha ngā inga, whala au whasa inga yo reisa. Ua ie ia ki ngā ua a fia i sa wanga i kongo a inga, au le mea ukura i mai. Ua whewhewe li poki mai mka upu i en mka ngalunga. I le a fianga o lako kai ko lua. Ma le a fianga o lako a inga, ua whewhewe la, o ngā i whao rima i lako kai ko lua. O le isi ngā luenga o le oma ko ngā lue whakase ngai ma le vaenga le victim support. Inga ia ka mwhai foi le whailoa mai. O loo whaatupeine le malo au sitalia le polo kalame, ua ilonga I lava le wavala lata le whainga paanga malo e lua,
lea wasilia ma le se furu ma le 5 tausanga. I'm told there's a well-known Samoan proverb, a malu I ainga e malu foi fafo. Protection within your home is protection for all. And it reminds us that the fight against drugs starts at home, with strong families and with supportive communities. When our homes are safe, our villages and our nations are safe as well. Illegal drugs threaten the collective well-being of the Pacific's people and culture and future. And by standing together, we send a clear message that there is no place for illicit drugs in our communities. Ole a whaataranoa ina sui o a whio anga te itasi, o sui mai matangan winga, o whanau taravau ma whanau wa onga, mai tūtino ese le malo I lunga o televise, e whaapisa-pisa mo se fofo o le whaafitauli. Ua tau no umanuia mai I whanua le ngā winga mo le tau ina po le whaalalatai sa whaatino ina, e le vaenga o whainga whaiva I lalo le mtanga winga o whaatoanga ma whainga whaiva, sa te tau ina I po le whaalalatai ai fitu I aso elua, le aso whareile ma le aso tuonai, le aso tōruanga I le aso wha o ki toparua whilo 5, ono whanga na whiriwhilia mo le tau ina I o po le whaalalatai I le aso whareile, e au whiai le a whio anga vailele, whangaloa, sa le apanga, ai o le aso tuonai whale a siu, whale olo, sa matau ma sa napo, o nei ngai o inga e mautino ai o lo maua pēa e tautai, ma tangata whai wale tātou atunuu, I amawhi ngota mō tau mawha, ai mei se o le sa I leo se leni, ua mamoli le whaafetai na mtanga ruenga, I e na langalongo atu I le anga ruenga, ai siri ai o le toe whautua no tangata tautai, ma le au whai vai a whio anga taitasi, Ina ia tautua nā le amana ia o le whangotaina na oia ua tala whengai o na whaonga ina, ai ia whaasau ina pēa whingo tola ngā tei whale, lea e tua iai, le loa o le atino u. O le tele mata upu tausa wanga e lipoti atu I le taumanga mo e poponga tia, e lipoti atu e sui o a whio anga o lo unga lulue whaapa anga ma le whaala putuputunga. Ua ta ue le pepo whaamtalanga, o le tā ua le nao le ngā ruenga sui a wai a le taumanga, e whai ma leo o a inga ai meise I e uo o iaisa wanga, pe a whai e tau mia langona o na o le whewhe. O le vai aso nei ua whai ai lea o a onga moa na sui a wai, e wha marasi ai I la tau ina I maua le loto toa, e wha atara noa ma soa lau pule mata upu tau sawanga, la tau te mōli mawina, ina ia wha asau ina sa soifua mai lea o ia I o le maliu. O lo ngā lue wha atasi le tau manga, o a li ima whai pule, ma le matanga ruenga o leo I le tūlanga. Talofa na mole nei vai ngole aso manu e tele fuafuanga o whengai ma le atunu u. Turn around and let me see it. Turn around and let me see it. Daddy boy, my own eye, I'm on your 50 eyes. Turn around and let me see it. Turn around and let me see it. Daddy boy, my own eye, I'm on your 50 eyes. Say bye-bye, easy. Oh, my busy. Tell me what I'm going to be. I'm side of it. Man, way. Say bye-bye, easy. Oh, my busy. Tell me what I'm going to be. I'm side of it. I'm singing. Turn around and let me see it. Turn around and let me see it. Daddy boy, my own eye, I'm on your 50 eyes. Turn around and let me see it. Turn around and let me see it. Daddy boy, my own eye, I'm on your 50 eyes. Well, you're out there, but I'm my
Turn around and let me see ya. Turn around and let me see ya. Daddy, find my little eye. I'm on your 50 eye. Turn around and let me see ya. Turn around and let me see ya. Daddy, find my little eye. I'm on your 50 eye. Turn around and let me see ya. Turn around and let me see ya. Daddy, find my little eye. I'm on your 50 eye. O le tamale wati a le tui pis fulfa ia minuta le uta i le valu na nei tai fau o le tai au la fo i nei la so tofi ua i vai aso le masina ni o ki topa ia pila fo i ona i le tatu savalinga ni tau sanga lona winga ua toi lua masina le toi ia ona tau lunga le o le lua felus fulima ia le fo i vai aso le vai aso pisi ia i tapilanga awa foi le aso nai whanau po le aso foi whasino i alo ma whanau o le tātu tino o le lotu tamaiti ia i le aso sāna nei la salo na lua o nei masina i le ngatala le vai aso pisi ia o tātu iai foi nei masina mese foi nei vai aso ia le telo le mau whala wiloa na foi ua tono na o tau sila mai ia nei tai au ia i tulanga foi ia ile nai swinga se vainga i tono tātou ofisa fasela lau por tato poto fasela lau nei ia ona ole la lango la foi tau mfinga ia olo ia fa la vilo inicio fa mai le bis fa talvatu lau fitalenga mau na dita au ma lo sopo ia atalo fatu foi fotia ma lo foi le tau tua ma lo le fonga le tato watu no ole nei tai au fatalo fatu foi Samoa i lau mai mo fa fonga mai Samoa nei ma tu no e mamao o lo e ma futa mai lunga o peng of so cha inga malo le soi fu manuia fuatia ia o le wa e sa no foi ma e cha ua le nei fa cha ua ta tu te ia nei ma sina o matua i vesi e tanga taile te wina o tato fale fainga luenga al fala lavela le la uma nei te unga o tono pot ai o usu mai nei taya o ka te le fale tono fafo yo saulo ke lo la o foti ke le ko fa kalia o sa bo fa pe o ke le lo po ia ku ia sa fa le vanga kapenga me ai se fo nga ngafila ale kilo lu mal me le pico lu mai mo ka uma ia malo fa lo longia ia ai mai se fo le min style na se assim so lo o mal ka sa kula sa kuila ia le ala ma ko yo ka ele o mai le afu ngel ka ya ia ai wilia ie unga luenga le uma no io avole ole fo le tulanga le wi ai le tapena mani fo io le na upua o ta uni tai au ia pio o le upu i masinta tu talo no me o fa tusa le masinta tu fa lo ngo mai ele ai sa ngole o le tonu ai fa le le sia o ngai manga ia kongu ai mo ka la pisi ia ole fama na tu cha u ale na ia le la se fa kali se fo ala le yo o mai ia ma fa sala matuei wala mo umi tuei e o mai lo ala ia
fai lo se singa la fa afu tai au ile o la le ai fu el tato la si le wo man ta pena la la uma na ia lo mata ngo fie to e au le matotonu o tato studio ile lanu piniki o le Pinktober ia wa o le masina o le fa ta waina o le te e atu ile fa mai o le kanesa o le kanesa ua tele so ifua ua fano ai tele so ifua ia ifua ina yo matou inga li ifua tia ua fai langi le folaunga ua mali liu ia ona o le fa mai ale nei o le ngase o le kanesa ile ise fufo fai mai tangata ile ise fufo ia lela wa ai mai lunga i le mea ka mai mea ka ulu lea ia o le fata waina lava o le piniki o le lanu mea matala le ale ia ilo ofule ofu mai o le lanu lea e fata waina ai le vai aso le nei o le ngase o le mafaufau mental health ia o mental health e mafua mai la ngase o le mafaufau e tele mafua anga le nta ua fo ia nafi talaina o le aloa ia o le whaalawi loa lea al matanga luenga o leo ma isi matanga luenga ma le tato atu nu atoa te e atu po le say no to drugs te e atu i fuala au whaasaina o le tasira le afianga o le fuala au whaasaina e afia ilo ma fau ma whaale tonu wai o le mea matala o le lanu na o le whaatau ina o le ngasi o le mafau le eo ke leo whai ako o lea e mailo mafau fuatia ke wai wha alu wha apea vo i alua a mea las kengi o mawila o ofu mailanga mea makalanga kau whaale kongulonga mafau Iyo e sa o le lea ta ua o lanu nei ua whapena ona o mai aise fe au foi lele mai se la ole nei vai aso i le vai aso nei o le mental health a pe o le wo fa tasia ma tulanga ia fa la vino fo ila to ia ma le tato alanga fo lele te atu i le fa mai nei o kanesa wa ole Pinktober ia o le pior kanesa susu le ia ai fa solo toile ia November le tau le November le kanesa le afia ile tu pauli ia ai se Italia tu ta telefoni ia talofa le tatou toto alo oi se va mole o a fefa il mole o so le gi fo le mo au fa pisingi si ka mai kai le mo fa ko sa lo mai ole foleni ala fa pisingi se mai tai mau pe o e tau ma ua le va ngale ta o lulu o nga o a fefa fa yai o se mala fongi nga ka alu ai lua ole a foi le fo le si ai ia fo le ni le fa o fa con al ba fo le pisi ki ga oi ele o le fa le fa o le fa pe fa cha lo mai kepi o fe mo wai kepi oi ya ele o ese la le va nga ia le sunga ya tanga vai ya o fe sa o fe i la ke to e fa malulu ta mai le mo ya ma tu se numero tanga vai ya a fe le kura ia ia fa malulu tu sto inasia o le te tele mai lungo le tatu le tio le su mai le numero fio ya tanga vai ya lo fai ya tama e se le vaenga o le au fa sala lau ma le au tu stala ia le to fai au tanga vaia ai le pea ona sa ili atu wai le ia mato fo isana numero telefoni ai o le tulanga na ele nei masina o le tele yo fa alawi loa o le taua yo meni o fa alawi loa tu sa o le taulongolongo li i fotia o le taulongolongo lea i yo tato watu nuu ina ia taulongolongo pea o le fe au tau moli le ia so uma va aile ngase o le mafau tele o na afianga tau tua na le te e atu i le wha mai o le kanesa wa o le tala lai fai mai ale soifua malolo ina ma le asosi fo i o le kanesa society va vena va aise fo mai ma e ta ua i o le mea leo le alo e siaki o lo foi fua tio tato atu nu e mawai le to inga mea na e pe e musu e alo e va e fale mai musu te ufa pe o la kua mau se mai ia la kufa pe mai fo mai ia ua ai mantua la o le fai mai fo ia le vaenga le o le kanesa tele o tangata e taunu watu wai ioe watu wai wa latu o fai mai ia wa stage 4 lo nga se ngase ole ia se stonting ioe watu wai ai ana fa apea lai vave siaki maua
ia fanua leva ona tonga fiti ia o le tūlanga na ia i le wha ile o le kānesa le whataua i le lanu piniki ia a o le lanu mea mata ia o le ngase o le mawhauwhau ese o maa lanu ese o malanu ia a o le me fo le ngase o le mawhauwhau ese fo i mafuanga o le ngase o le mawhauwhau e ono whale tenu holo mawhau le usau tupe oi a wai ele kai le wa kakalango wa foi le kai pela o ai foi o skamo tuei ele kai mi kwale ase ku penga e kalango wa kule ko se ala ukala la fa ku ese le kali mai longo winga ele o sanga tonu lo na mafau taimi le esa o ya ia pole mea foi o like stressing isi mea ti o le ainga lo na winga la fa mai alfe au le moli mai le awan e tau mo faita tau awan e ia awan e stress awan e fa mama fani me ele ma fau awa e so foi lunga le koko le koko ia o isi ava nga foi le o te falongo atu i te le na fia ia i la to na singa selo ma fau o le tulang foi le o sauanga foi ia o me ni upu la fo me fa pena i o le fa matau ia ona fa le tonu le mafofa o fa longo mai le saunoanga le fionga le komsina on tanga wenga o leo e le fa tal noanga mtala fo mai vai fanua ia o la saunoa il tulanga la le o le me fo le o sa wanga i tonu ainga e mafua mai ona o me ne o fala o fa saina mai o isi inga o lawa leva na sila fia tina le tu le sa wanga lai fa ia ma le fana au fefe sa wa ele tu lang le popole ma fefe alu e tau ina i roa ia le fa loa i leo ma fa loa i le to manga mo i po ngatia nei te iwa wa maua e ko inga ia onga o leo se tu langa ya te ia o se tūlanga e se fo ile maale ale o ia to inga tūlanga fa pe afuatia ia pe on ta o ne ta ia ai ese le ta o wai tau sanga atoa le fanga solo ia pol kalambia matanga luenga leo fa tasi mai sim tanga luenga lai lau te nga lu fa tasi e momoli atu le fe au i nu mafio anga le tata watu nu atoa ia o le tūlanga lavala to ia pe o le tau falangolongo atu e pei ma tele lava por kalame nei me fola fasaina ile la to campaign le fa pe say no to illegal drugs ioi no winga o le tali atu le ai i fola fasaina le ai ale tali fola fasaina ma na ia le fa ma ite ma le fa la wi lo le anga o se tu langa wonga onga nei taimi ele o to e na ma la ina le tu langa we el tato atu no ule si tia ma le masau le alu le mo le faonga ina wa afia umai ma na ialo ma fanau wa alu itua wo o ya fio anga le vaina ta ua e malo le por kalame las farili ia wa alu wo o itua ya fio anga wa alu ai le nei a sa wanga le fala au fa sa ina ia ai tato talo sia ia mana ia le launga le saunoanga ale tamaita i sui pa le mia le aso nafi po o le sui minister fo i mtanga luenga o leo le ana ia ta ua e whaapea e whai lava le wha alawi loa le nei e whai lava e wha atino lava pe umal tau sanga atoa le e whai ai e wha au au pea se ilonga ua mamasa moa mai whala au wha saina mana ia o le wha upunga le ano piki na le aso nafi lana saunoanga se ilonga ua mama longa winga se ilonga ua langu mai le langu le yo luma li o pe walan pa wale to ia se fala fa sai no tato watu ia o tato nga luenga fa atasi ia sa le awa le nga luenga le na fala mi lo na file la to fala mi lo le o se nga luenga fo ia nga lu fa tasi mal tato pitola Ioi. Ila fa sala. Wale tato te fai pa anga male mtano wenga leo li fa alawiloa. Fa alawiloa le la ia por kalame wa ma ta fai le asfarile. Le foi na ia le aso na filia sa tato fa sala la wina tu sa wai. Le sa ninga le ile aso na. O le si vai na tau le sa tau pu tu ile. Sa no anga le tamita e sui pa le mia o le ai fo tu ina e wa tau na ta pena se fu anga ina ia fight test, drug test. Mo mtanga wenga ma la fenga wenga malo. Ia ma tangata uma ina ia mauti noa ia le tau tuititia ma ia tau nulu manu lau tile fa pea ia umane ua mamasa mo
ile fora fa no winga tau na fai uma tato suenga a tato test ia lona winga la vea I malua mai longa tato atu no ato lava awa sa le ia awa le u fai mai o la fai tato suenga no winga o le au fia o mai a pe yo le tau fa longa tu e tau na amatame ai tai ia tato fa solo mai le matanga luenga ma fa la pop tonga malo ia ma isi fa fai nga luenga mana ia le fa ma itele ia le fa fonga mai lua wanga vini mai nga fili I fotia ia ai ke u fai mai o fa mai manga ia po kala mele fa mai o ia sa leo ia awo fiula su e nga fiwa o la ku fai nga tato nga luenga le andafi ia makalangole malesi sui komsinga nga fa kule pe isela ko lisi fo io tanga tau ie sanga lue o le ofisa mo nai leo fo io wale to ia fa mele I ake lo la e kusa la ya lu wale le saminga fi ala ke maka I wele fa solo se su e le ngo lu ai o male ale lisi le se ngo ai fa mai ke fa mai ma o matue o ia ngala fa kule la le menga ngo fo mai maula nga fa mai ngofo o pulo ka mi o pulo apa fa pole an me fa il pulo fa mai fa si vela o pulo longa wingo lua sa ile traffic sa ku I ma keki o ma keki de sa ku longa winga paulio leo sa ai pan keki ai ale vo ne tai a vili mai o le na sa oina wa ni tale mo malo na vili mai mo malo fa mai tanga tele lu le foi na vile tena fia ma we mai sa leo ai vili mena nei fai mai na ile tene initia na la tuna famalo manga ya tia inkia fa mai la ia olana io ia ile teo le fa poipo io initia fa mai la le ia lu pa wal me fe new tali po o tele lo wa pa wala tele initia lan ta mai ai pa wala fa mai la na pa wala na po le na fa ali o ye le ai me feu Ingi me angi ke o ai te u ai me feu I o fa le tonu ane ai to so. Nga ia me ai le feu I o. I o inkia ngai New Delhi I u fa ya ku ye po New Delhi fa pe o New Zealand. Angela mali. O fa ronga kwa la pisa me asi no fa tu e to. Mai. Ke makanganga. Aba kuai va ko ya. Ronga winga. Paulio fa ya va inkia ka ke va ai aku. O fa eli mai o inkia. Agelo wa sa o ya le fa po mal ken inkia. Awalunga winga ela kui o makuale no masenga luenga fai inkia nga o makakao ia o kanga ka inkia le fangoka no winga ingo fai ile a hoile ingo I lonko olua fa pe fa ya ko ia wa inkia ko ki kusala ko ka cham ka ko e ke le fa no fo fa tasi ia matua mafana ia pe fa inga o fana no winga la ingo ke u fai maku ole fa pe akul ko malo inkia po I longa figi feme eu suelo ko no mal me ma ai le la ko mai e fe ke ngina fa mai alu ka samia ava di uma ya lu pa pe but you know I go to the sea I go fish malo lua yeah ole wa fa le valu ya la tatu se atu sin tatu pes he sai fo tatu Talofa Samoa le tau ya ona te tele mai le ona I fa mnia nga se fu mas fa nau ya mtau ngai tatu programe ile le tau ole ya se tofi Tonu o se ainga ua tele no umai tauina o faile nā mawhaata I tainga I nisi whato a whai ainga me peo nisi o tau tama e lima te lava I atina tinatama I talala I titi ai o so ai lo fa ali anu sa kwele ne toya ina ele wane lava maita se iwa ai atu silo matua ole na
wa tau fe tuli solo Malala fitua o le fale o Maalala lo pane a mami Ua awa to e deni i le ali Anama mai se na luena Tongi tasi fo isina vai lima Ala mai loa i le fale Ua langona fo i le whaanima nima Tilo matua moso mai o ana tala Ua mai mauna tupe i le ama E a apatu futi mai le ulu Ae a veina i le sasae o le umu Anu sa pule ne toea ina Ele ua te lava maita Se iwa ai atu si lo matua O le na fo i ua tuli tau siha O ta maiti wa tau fe tuli solo Malala fitua o le fale o Malala ngai lo pane a mami Ua awa to e deni i le ali Lave lave tau le ainga Awe ua le tango lima Fa anunumi fo ilo muaulu Iai se fa lave lave ua tu O lava mo aso uma A ole ainga lava mo aso vale Vai le lei o silo o matua Ae se i tuia sole lo pavale Aunu sa pule nei toea ina Ele ua ne lava maita Se iwa ai atu silo o matua Ole na po i ua tuli tau siha O ta maiti wa tau fe tuli solo Malala fitua o le fale o Ngai lo fane a mami Ua awa to e deri i le ali Tama ia e mana tua O tina o lo tofi mai le atua So ia le fai a mawhasi A wae so la loa mami e to e tangi E matanga le tuli e tau muli muli pena o lua foi e to atuli O mami le lava o no sa i te i ua so la mase ave pasi Aunu sa foi le nei toea ina Ele ua te lava maita Se iwa ai atu si lo matua O le na fo i ua tuli tau si'a O ta maiti wa tau fe tuli solo Malala fitua o le fale o Malala ngai lo pane a mami Ua awa to e deni i le ali
se le vanto fumo le penseo Talofa Samoa mo oi na wa luas fulu minuto o tjo mi tan le o le vai na nei tai ya vesia fu le vai ya su ta pinanga lo tu mitia vesia toi fu wa tu mana tu wa te mi ve o te mi nei o te sanga e vesi le il fa tau o fu te miti ma fa tau tu ai ma le ia vala mo le tanga palolo o le masina o palolo masina o le whaataua ina o le tele o tātou whi au tau moli ia ai whaataua tu ai fo i maltanga palolo la tau iu ka le lopo le ale umi le kausanga le whakakele koe ai se palolo ia wai pe o sa vai ale ai te tele ia ile i tele o tausanga ia mea fo i o loa fo il kaimi le o ka fiu koe vili ke le fongi a ingai sa vai Sa kusa le kalia ke fongi kaimia. Ai a tupulola se vara vela ve voilia. O ka va ve ko kangi me ngu mela kamanga. Sa mo fa ya so ya. Wa mo ya tau le telefoni la te. Ioi. Ya te ya le tu mai. Ya wa voila e pe sa tau le fa tau pololo la te. Ili fa tau e tu fa fo ile e nai tangata yo la tu ainga fa pe sa vai. Ya ngo mai le sa vai ngi pume. Pe a veces se palolo asi ko inga lai o i la ia pia ma siang fanga ia ke ia ku mai ia va ko ia le fa kai ke le va ko pase se le ma ku pele va ko sko ma mo ke mi o ka ngo fiel ma mo e ke mi lange o ile ai la ka ke la ka ke fiu e vidi aka ke le va ko ka pu e mai ya ka e iska ka la ngo fol ma ke ki ma mo me o paelo palolo o ia sa o le tala foi o la lai porolo foi la sai ai que no veri fotia aka fai ngere kala la ngai kai vinga foi mai ke ia ai alena ale mai le tala le official vai ta o la surfa no vingo la solo va se fo le ta il porolo ni fa mo ta ai mo ta ai ya ma le fe mai official vai ta i o te mile o tai au stau le mo le pe le tai fitu tai au io kai mi wi kai ia kamanga e pe forecast fingo la ko ia a o le kangaka ia ngau palolo e asi a makasi mai ele io o le aso fulfa ia e te lo wa e mo i la vai fo ia i mene o masini fa vai ta e wo ko fa longo fo i la ka grandparents ina te mi e fa longo e fe mai ia e olo te mi wa po rol masina pe ole o tatalo no le e fua ma tu voi la o e o la fa fuatia o le mea na ta o le sila fia o le traditional knowledge o tatou ia sola ele ni tatou masini e fua ele tau ma mea umane e fua ele au matutua e tatou matua fa mai ia wa a toal masina ia ngai lo le ele me le kupu le kaimi le pe a kol masina ai sa o le ia le tau ava ai le a tafa mai le fa me le sa ka penga le la sa le fa a ma lo si mai le angi mai sa fa pe le makangi le mai ifa mai ul kwa lo ai a sa lo le pico le fa mai
o le ala makangi le usau ai sa o le leia sa o le tau o ta tua a o mavai ese le e lo le la fo e nai to ina mana lo matua le malo sur savili o le wa mo le phone me le mai ya sfuli ma lo sfuli me kilomita o kam mai ke fa longo ku wa kala ngo mai ile ai fa lo tala i fo i la to si la fia nei a le pe ona e fa lo ele ngata la va ngai nei fa va ai tau ai ele ai se tangata ele se calculate pito sili ona va vena i lon meni o le to ina malama to wa vela ukala ke ke fa ka wa a ke lua ku la fanga la kala piki a mai le ai e lua ta la me to el mena e ke la kuma la pepelo au kama se anga ke pelo ai le e te vai tau le feita o le lima lima se fulu tolu me ka kaunga koe mai le lua ka la lima feo ye lima suseng ia kangolo male lo makua ile saru le yung au ka va usela le la le ava ko lima suseng ai mau ai lo malaka mea mai ka ya ia o tato ma tua to mana tua ai lo la to sila fia a wai sa o le la u tala le fuatia e nga ka ngele o masingi nge fo o le sila fia o matua e se le poto e tau le meto mai o le ki munga al palolo pe aki la fa ya po la me ke kele fa pere ki mai ki munga palolo sa al palolo le na o se vai tau le te ia le timu fa fo se ima ka u ama tun sa vilia ke fa mai ai foi o kaula se meli o ingango no ama el meanga kusa o ke sauro lai ka ya o le sakim au ka mai le meli kai fa me se o me le ki o fo ina akimu e o lai se o fa na ni fotia wa do fo ile le tu langa na fa mai do oi mam le ki o akimu vai le ku le meli io mo le sila fia e passi mai e ma tu fa solo io e se le mana ia tate toi mana tua ia ai a saulo la ia man ku o le kele yo ngo makangi lau keilo o le tua o loa o le lai to e lau o le tele yo ngo le la e wa tau mo fai fo ila si le official vai tau e la to te fa nga ina mai ia ngo ia fa ngo yo tato tua ia meo savili mama tangi vo ile ia o kafia ilo ala ka ke si dia kwa a fa pena o le lai ko e lau o fa fianga iloa le malosi fa kwa o loa fa mai ma tua la ia isi nu e hangi lo tua o loa ma tino ha e ia tangata o le a maliu ia hangi lo kwa o loa fa per kala lo ma kwa kwa malosi ngi kwa o loa po ai foi kwa ia ngi kwa o loa ai sa o le ai i fo le manu le i le vea langi e i lo le manu na fa solo mai ai lunga pe dai i ma pikongu la ku o le mea lai fa mai o le me utu i le tangi le manu o ina la e fa apia o ina le ainga na le la ia le maliu ia o tu ainga si la fia fa apia ala sa o ai o mai taimine o manga ko lo ia ko inga nga le o inga le nga la ku le mangu wa fa mai i ma lo si le mangu ma lo si le i le mangu e ka ula i singu o manuali e malosi ale ia le mang ia fa pera io stangata tala vo stangata malos ai fa pe i fu ngale pe le malos kele i fa pera io stangata matua le o mang ko lo sko inga la ko ale mangu kusa uku kongu ai lunga longa fale le mangu le ia le mangu ai malos ia le ia le mangu ala fa ia ka kalo ko inga ka wa ba ka popole ko le ia le mangu le i mo inga ko inga ka kalo mai le tu ai si alo fa se tu wa su yo ya sangele inga le ko inga mianga mo wa mianga yo le o mianga traditional knowledge ba wa me ba la fa ya ka mo ko ile ya se fa ku ke ni ba no ko ala wa i ko wal ma unu wal fa ka le fa mai le ni si alo fangia tu wa tu e au sangue inga ne Aru ko ngor ka kalo ai fe le oki oi ve pole a se kala alua o le avili mai kai au fai mai e winga le kala lingi ai o ai atu lali i fuatia
I se tasia tu le Pasifika. Ele itala le wa tafo le iva taliu le tiofa va malo ni sila mol tato tala mai no mama tala le Pasifika. O le ala te vai tu le tala le mai fiti. Fa maunga stats a fiti. La tala le lima se lau ia mo meo tupulanga tama itai team. Ma itanga I totonu o le lima masina. O mafua anga I tusa ma wha maumonga. E mafua mai mo le meo le fai ainga wha malosi. Ia o le meo le abuse. Sa wanga. Ia tu inga whainga na le mafua. O se whaafita uli tele tono fiti. Ma o le ala pe ua langa langa. I lua se fina ngalo o ali ima whai pule po o high chiefs fo ia I te tono o nuu o fiti ina ia matua ma mafa se whaasalanga e tu uina I tangata ia whaia mionga ni sex offenders ia ma o le tūlanga na le ia I tonu fo I tala mai tonu o le malo fiti ia le whaapea na launga I fo ia le minister lango o le soifua malo lo ina I tonu le parlemene a fiti ia mata uaila le lipoti lea lipoti lea ele o se lipoti le lei ia ma le tūlanga ia afianga o alo mawhanau tama ita ila iti fai mai o le tele o teine iti ila iti le lima tausanga na ilunga anga ilunga ia afia I sa wanga totono ainga mo le meo le sa wainga fo ilea sexual abuse o tama ita ila ilunga atu le va o se fuluanga ilunga ia afia lai mea lea o le fai ainga wha malosi lea mawaile ma itanga le mana o mia le sa ta ua fwere si taimi e tātou ele o mana o mia wa ele o laila aiti ia o le tūlanga na ai whaafetai ai le atua isi o tātou atunu monia o le a fo ia sa ia I taimi sa tula I mele tūlanga fo ilea waipe o le to o manga le ngafa nei ma le tausinga o whanau whaapea. Ia ai mo ia ele o tūlanga onga telepe o lea tawa e fo ile le lipoti lea fo tia. Ia, o te saore lei wa pe tasile o mata fo ile le tele ai na tula mai a tumotu ia le Pasifika. A me sa ia ni so tumotu fo ie tau male ale la val tūlanga o ele ngatol tamau ainga me se o la tu o tūlanga pe o nei fo I la tau loto I fale. Ia pe fo la ona whalonglonga mai wha mai tatu tunu I nai fiti. Awa sa wa ile le talenga maui. Sa I fo I nei mita au wha pe nai Samoa. Ma o le iai mita au wha pe na o lo o whanga solo I a meo o cases sinonga. Ai ile fo I numera. Ele I o se fo I numera wha pe na hulele I se taimi, I se periota hulele e tasi ale le taimi le masina le tupu ai. Ia ai whafte ia kako ia Samoa. Ai whafte fo ila ile ngā ruenga tōmanga. Ngā ruenga tōmanga. Ia wapeo sila sia lewa te le la tu sao I whalau ilone. O le masina lau te se ma tausanga nei. E lea o le masina na le tātou te whamana tuina. This full no aso. 16th day of activism. E te ea tuai. I sa wanga I te tonu ainga o le masina o te se mai fa manatu ai fo ia le sfulu ono asol na ia ma atato o te fo ia tasi fo le na fe au tau moli e fa ai lo atu ai tasi fo ile na fa afita au le mafua mai ona mea nei da bo tato fa na tuina termina fa la au fa saina no le vasonel no malanga mai o so mai nai New Zealand o fa longo la te tonu atu fa longo tala mato fa le nai New Zealand pe mai le keisi la estasio wa matulunga lui nai I manukau e men sai li ai te neiti la I te tolu la onga mai la onga ai la I te fe mo te neiti pe foto a valu tu sanga ngai lunga fe mai ai te lo ofisi ko fe mai o le mele le kupu ngai e ke e fa longo ko la su ese kamai kiki ia fa mai la ina na onga I telo a onga la wai New Zealand te minei ua ia ma leo te mitu ua ai ma le te mi furo tau sa o tala na wai e pe au te iloa te mi fo ile no ia ile tausanga nei masino yuni ma yu lai ma me ia sa ole tūlanga na la wai e o fo ilai fa na wa onga ilunga kolisi fa pe na ole tūlanga fo ilai ia wa matua stricta onga New Zealand lea onga tamaititi e vala au ia lea onga ile matua ia mautinoa o lana sau lea onga po lau fa anofo fale
ai o manatu fo le saunga le mu fa na wa tele tamai te sue tele tamai te sa ilia I te tonu fo I New Zealand me se alunga I au kilani fo I ali tele o isimta o pui tatou te va ai atu I lunga ia ai tatou te talo pea mo na ia tatou fa na wa to tele fo tatou atu nu ula a fifion papa au I Aotearoa. Ia ai manatu fuatia ia ona o le tātaimi o le wala ta fo le taimi o le tātou por kalame o tala mai le wale sfasala o New Zealand. Ia ai fa afta yatu tātou atu nu mafuta mai ia ele ngata I Samoa fa pe fo ia tunu e mamau manuia le nei yaso I lava singa ese fe au manga luenga matiute le tātou atu nu ia manuia fo I lo tai au mal fa au wina o lau tiute a fuatia. Ia, ona mo se isi tātou Kalame o Talofa Samoa I la so tai au. Ia, ai ola fa watu na tātou fa fiango na musiki so free ma tātou tutua. Ta le von tātou se atulea I le wales fa salau le tio fa wa malo ni sila. Ia wa fu tātou tala mai le Pasifika.